Sigur noticianan hopi alentador pa habri aña. Sigur cu si. Wel, nos ta invita bo keda cu nos tambe, nos tin mucho mas informe na caminda. Can you explain why an accreditation of a medical laboratory is important? Um, the results this lab um, yields are pretty important to the public. And what's important is our assessments are a rigorous activity where we have an assessment team of experts in the medical industry that will review the laboratory's procedures. And when on site, they'll review the records that the laboratory results that they reveal. And they watch the technicians performing the test and they review other records throughout the staff to see the appropriate processes are being under, you know, undertaken. Mi ta super orguyoso di e team di Laboratorio Familiar. Management y empleadonan di Laboratorio Familiar a traha hopi duro e delaster añanan pa logra e acreditacion aki. Como directora, mi kier haci uso di e oportunidad pa mi felicita cada un di mi empleadonan. Bo tin desperdicio pisa? No bent'é unda cu ta. Nos tin baki y transporte gratis pa bo. Nos ta tuma resto di concret, resto di bloki, santo escavá, calichi, pavers bieu, santo blanco bieu di bou di caminda y klep. Nos ta garné, lab'é y proces'é pa material igual of mihor di loke nos ta importá. Abo ta spar y Aruba ta keda limpi. Atco, innovacion den sostenibilidad. Bo tin mester di un préstamo Island Finance? Pasa serka nos na Island Finance. Si ta pa edukashon o renovashon, ningun problema. Sí, e ta bèrdat, nos servisio ta rápido i familiar. Unda mas ku ta na Island Finance. Bo tin mester pa kambia aparatonan òf mueblenan pa bo kas, bai ku vakansi òf laga nos yuda bo drecha bo outo. Anto bo por konta ku Island Finance. Nos servisio ta hasi e diferensia. A crea infrastructura pa drecha producto general di Aruba cu bista riba e sector turistico. Proyectonan pa drecha e experiencia di e turista. Pero ademas di e proyectonan aki, tin otro proyectonan cu un caracter mas nacional cu gobierno ta sigui empuha, segun e vision di e gabinete aki. Den esaki e structura di Public Private Partnership ta haya forsa. E proyecto mas grandi segun e acercamento aki mester cuminsa haya forma concreto e aña aki. E proyecto miyonario di Green Corridor ta den fase progresivo di finalisacion di financiamento. Asina, Prome Minister a confirma na inicio di siman. E kompania ku a haña e ganamentu di e bidding ta den proseso pa sera finansiamentu huntu ku AIB i nos ta spera ku pa e luna aki òf e próksimo luna ya kaba e akuerdo di finansiamentu pa e Green Corridor por wòrdu firmá i ora e proyekto aki tambe por wòrdu inisiá. E proyekto aki su impakto ekonómiko tambe ta bai ta grandi, ta bai tin mester hopi invershon, hopi empleado durante di 2005 dieseis ku ta bai wòrdu empleá pa konstruí e e avenida di di kuater via aki. Pero mas ku e importansia di e avenida aki ta e modelo asosiá ku e Green Corridor mas ku un karetera di kuater arteria. Nos no ta papia únikamente di un vierbaansweg, pero nos ta papia tambe di embeyecimento di tur e espasio entre kaminda i e áreanan residensial di Pos Chikito pa Sabaneta pa Brazil te ku San Nicolas, tambe e áreanan den e parti sùit i e parti nòrt di e kaminda. lo konosé embeyesimentu, nos por ta papiando di Brazil, Zeewijk, Mabon, tur lo konosé tambe efektonan positivo for di e proyekto di Green Corridor, pasobra e embeyesimentu lo yega te den e barionan ei komo parti integral di e proyekto aki. Komo parti integral den e Linear Park tin otro trayektonan ku ta bale la pena menshoná. Si bo mira kuantu hende ta usando e Linear Park, nos tin komo parti integral di e proyekto di Green Corridor tambe un fietspad ku lo bai tambe for di e área di aeropuerto yega te na San Nicolas. Un parti konsiderabelmente largo lo e ta na e banda nort di e kaminda i yegando mas di Pos Chikito, Spaanse Laguna lo e krusa pa e bai mas na e banda sùit di nos kosta i ke men esnan ku ta bai hasi uso di dje tantu pa kana i pa kore bais Lo mira aspectonan di naturalesa di Aruba hopi bunita. E no lo ta directamente ariba e avenida, riba e Vierbaansweg. No lo bay un tiki mas paden, pa asina bo por un tiki mas leu di e autonan experiencia hunto cu bo famia, si bo ta bay tuma un dia di paseo na pia of cu bais, un ambiente hopi agradabel. Pa Noticia Anochi, Emily Hudson.